Gwede gwede, ndikulandireni ku programu inanso ya Gwedegwede pano pa Mibawa TV. Iyi ndi programu imene timakhala tikukambirana nkhani zikuluzikulu zimene zikukhudza dziko lathu lino la Malawi, ndi cholinga ndithu chofuna kuti nkhani zimenezi tiziwunikire kuti kodi zikukhala bwanji, osatenga mbali, kumakamba ndithu mbali zonse, ndi cholinga kuti dziko lathu lino la Malawi likhale ndithu lokomera wina aliyense. Dzina langa ndi Selina Dumbula Mukaka. Ndili ndi bambo Steve Konda Banda amene ndithu amazukula bwino lomwe kuonetsetsa kuti ayi, mbali zonse agunda kuti nkhani imveke ndithu ndi chilungamo chake chenicheni. Ndiwapatse moni. Tili ndi nkhani zochuluka kwa basi zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu ya lero ya Gwede Gwede. Bambo Steve Konda Banda, muli bwanji? Nana, ndathokoza. Kuti tabwera ero pamundilandiretu. Ndathokoza. Mwambe kundilandira. Tigwedezere limodzi, tikhala tikugwedezera limodzi ndithu. Koma musadayambe nkhani zanu, Ndikudziwa. Inenso ndimayamba ndi zanga. Zochitika zochuluka, yeah, ikuonetsetsa kuti mene mayi achoka anthu tibagwedetsana, tisasiyire pomwepo. Zochitika ndi zambiri mdziko muno ndithu. Kudachitika msonkhano wa SADC ku Lilongwe komwe ndithu amayang'ana nkhani, makamaka unasamira poona paja ku Mozambiki kuli nkhondo. Ku Mozambiki kufupi ndi malire, border ya Malawi ndi almost 40, 300 400 kilometers kuchoka cha kumangochi uku, kuchiponde uku ndi kumachinga, kuti tikafike muchitika nkhondo imene amati ku Cabo Delgado ku northern province yawo. Aneba athu amenewo. Ndaneba. Ndeno atsogoleri amenewa ku msonkhano wa SADC wa August uja anagwirizana kuti atumize asilikali kumeneku mpakana pa 15 January. Malire imene 15 January, nde akambirana ndithu a president anayo kuti kumeneku paja ndi chairman wa SADC, akambirana kuti asilikali amaiko ena amene akuthandiza kusungitsa bata ndi mtendere kumeneku apitirire mpakana kutsogoloko, koma sananene kuti mpakana liti. Komanso president athu amene ali wapampando wa SADC wanena kuti dziko la Malawi ndi Zimbabwe ladzipereka kuti lithandizako mwina pa nkhani ya chakudya kwa anthu a kumene ku Cabo Delgado amene akuvutika ndi nkhondo. Ndithu kumeneko anthu oposa 3000 aphedwa, anthu 680 akhala, anthu 860,000 athawa nyumba zawo. Eya, ndeya ni nkhani yabwino. Izi nzoti bungwe la SADC likupanga zinthu zogwirizana kufuna kubweretsa mtendere kumene. Sinanga mtendere ukakhala wasokonekera dziko lina ngati mwayandikana. Kwambiri, zimakhuza maiko ngati dziko la Malawi. Ndithu komanso pali chinthu china chomwe ife ngati dziko tikuyenera kuyang'ana, Selina. Anthu aja amene akuthawa nkhondo, fa nthawi nkhondo yavuta, akubwera ku Malawi, tikumva kuti akungolowa kumachinga, kumangochi, akungobwera. Ndikungokhazikika m'midzi mopanda ndondomeko yeniyeni. Izizi ndi zopsa chitetezo cha dziko, Kwabasi. foti mwina akhoza kukhala kuti ndizigawenga Koma chifukwa zayamba chake kuthawa, munthu amene zikuthawira wathawa kuno zoti amapanga chani. midzimu tikuzilandira, kungozipatsa malo osauza akuluakulu. Zimene zozo Amalawi amene tikukhala kumangochi, kumachinga, tisapange. Tiauze akuluakulu kada DC kuti kuno kuchitika chakuti chakuti. Komanso boma like ndondomeko zeni zeni, like kuchitetezo kumalire kucha, kuti anthu amene akubwera adzialemba. Sitingabweze, sitimabweza pa nkhondo, pa malamulo amene anthu amene akuthawa nkhondo sitimabweza, koma akuyenera kulandiridwa ndikuwayika malo amodzi kuti tidzoti tili ndi ndani, osangofikira m'midzi mwathu etu. Koma ya, ni nkhani yabwino yomwe agwirizana a SADC. Tikhoza kuyambapo. Tikhoza kuyamba. Mukhoza kuyamba. Pamene kukakanali kachani kaya kungoyambirako. Iyayi, nkhani ndi imene ndithu kuti chitetezo cha dziko nchofunikira, pamene tikuona kuti m'madera mwathu mwafika anthu zooneka kuti sizandondomeko kwenikweni, tiaziwitse akuluakulu. Kwambiri. Nde paliso amayi ena mmongotengeka ndi mamuna wakunja wina aliyense. Naini. Oya, nyumba mwanga muno. Mudzalowesa dzigawenga. Ngakhale choncho, tionetsetse kuti ndondomeko zenizeni zatsatidwapo. Tiyambe, pali nkhani yopasa chidwi, ndi nkhani ndithu yokhudza security, koma amene yayambira kufunika ndithu kuyigwededza pang'ono. Mipingo ya Katolika, makamaka m'matchalichi mwawo ndithu apolisi akufunsidwa kuti azikalondera m'matchalichi mmenemu. Ndefunso nkumati zayamba bwanji, zikukhala bwanji? Tagwedezani makamaka pa nkhani imeneyi. Nkhaniyi akuti pa 6 January chaka cha 2022. Chomwe chino cha nyuwani. Chaka chomwe chino, titangamba patokotha masiku 6, akuba oposera 20 amenewa adanyamula zikwanje, adapita ku St Peter's Major Seminary kumene kundi kuzomba ili yapo, tikachoka pa 3 Miles tisanafike pa chipatala, pakatikati apa ndi pomwe pali seminary imene mumaphunzitsa nkhani ya usembe. Kumenekoko akuti anthu amenewa adamanga gadi mmodzi ndi kuvulaza mmodzi, ndipo adaba kompyuta mu ofisi ya rector. Anaphwanya galimoto, kubako kaya ndi memory card ndi modulator, komanso adapitanso ku convent ya masistere kumenekonso adakavutisanso. Ndiye pa 7 January kudatuluka order kumene ku directive yonena kuti tikuti apolisi ayamba kupereka free service kuma parish komanso kuma institution onse achikatolika kuyambira 6 koloko, mwaulere kuyambira 6 koloko mamawa mpaka na 6 koloko madzulo. Siziyambisa nkhani zina. Ndipo mweno pabwera nkhani ino kumanena kuti kodi zinthuzi, ganizo limeneli kodi ndi labwino? Chifukwa zikuoneka kuti ni m'matchali chonse. Sitikudana ndi mpingo wa Katolika, inenso ndine Mkatolika. Kwa basi, macheti Ine nde weniweni, ine nde bambo Mphanda. Inde. Ubambo sitimangokamba. Ndiyeno nkhani ndiyo kuti kodi chiganizo tapangachi ngati kukusowekera mbali nake security, tidakathandizana bwanji? Chifukwa choti mdziko muno muli anthu 18 million amene timafuna chithandizo cha apolisi. Kwa basi. Ndeno pa apolisiwo alipo ochepa kale, nde ngati mwina tikunena kuti tikutenga mwina apolisi awiriawiri kwayika mmaparishi onse ali mdziko muno, mbali nake chitetezo chikusafala. Anthu ena ake mmadera ena ake akukhapidwabe, anthu ena ake mmakhwawa mwina mwake akulandidwabe katundu. Pamene papa taganizapo bwanji? Tinakayenera tiyike ndondomeko yabwino, chifukwa komanso zinthuzi fa iyi ndi ngati private institution, amayenera kuperekabe ka fee kenakake. Komanso funso Kwa kumati kodi mipingo ina itati ivumbulukenso kufuna chitetezo chomwechi, Ndiso zitheka? Sikokha komwe kubedwa, kumipingo kwina kumabedwa. Kodi chitetezo ngati ichi timapatsa azibusa ena akhala kukhapidwa? Koma. Mipingo yosiyanasiyana, chitetezo ngati ichi timapatsa? Chilungamo chidzenda ngati madzi, chidzioneka. Two, ndanena kale kuti ine ndine Mkatolika. Kwa basi. Tchalichi chathu chikuyenera chipange invest nkhani ya security. Matchalichi athu ambiri amakonda kulemba magadi okalamba. Yangokhala pageti paja. Magadi okalamba kamafuna kati apatse ndalama zochepa, sindikuziwa. Ali Muti ena muyende amapatsa. Muyende m'matchalichi ambiri mukapeza magadi ache ndi Ndipo okalamba. si Masiku anowa kuli ma security services ambirimbiri oti tikhoza kupanga hire ndikubwera. Ngati ndalama zikuchepa pa tchalichipo, tiye talimbikitseni Akhristu athu apereke molowa manja kuzo tifuna tipange invest pa security, tilembe anthu oyenerera, tilembe ma security services otchipa oti azitipanga provide chitetezo. Nde pakhale nobwino, ubale wabwino kunena kuti kodi ngakhale awakutilondera patakhala pachita kufuna service ya polisi ibwere thamange mwa mtundu wanji. Koma ganizo ilili lotenga apolisi kuti akhale mmapalishi osazikalondera 6 to 6 Mwaulere. si ganizo labwino. Amalawi ena ake kwina kwake akusafala umbava ndi umbanda kwina kwake kutani. Ukuchitika ndithu. Kaya sindikudziwa kaya kuti mwina tikuopa mpingo wa Katolika kuti mwina umalankhula kwambiri, kulankhula kwambiri. Akatolika alibe nonse chimezo, azilankhula, adzalankhulabe. Komano tipangenso kuti zinthu zini zokomera tonse, chitetezochi tizichipanga mokomera wina aliyense. Kodi a CCAP tidayamba tapangapo zimenezi? Ndipo kodi A Seventh Day tidayamba tapangapo zimenezi? Atati ayambe kulankhula. Achisilamu tidayamba tapangapo zimenezi? Ndiyeno ti aini akewo akhazikise makamaka apange invest, asiye kulemba azilonda okalamba, apite akapeze achinyamata abwino amphamvu kapena ma security agencies. Alipo. Nde pakhaleno ubale wabwino uno ndiwo kuti kodi ndi apolisi ubale uzigwira ntchito bwanji? Chifukwa apolisi alipo ochepa kale, timaona ngati ndi ambiri, koma umene kuli ena ndi a CID amakhala ndi ntchito zina, kulipo apolisi amangokhala, ena ndi a traffic ani ntchito zina. Nde tikatenga pako ochepacha ndikuwachita kuwaika kuti inu apa, inu apa, inu apa, si ziyenda? Komanso mwafotokoza Sizithandiza. momveka bwino kuti mpingo sizoti tile kuti ndi waboma, iyayi. Iyayi. Nde awa ndi aboma akagwira ntchito yaulere za public, zikuoneka kuti sizikukhala tu bwinobwino. Nkhani yake nditi ndi imeneyo. Koma chiganizochi, madapanga chiganizo imene chisadaganize bwino. Chiunikiridwe. Chiunikiridwe chitani 14 ndi misonkho ya Amalawi yomwe amagwirira ntchito yani apolisiwo. Nde tidzipanga zinthu zokomera wina aliyense mdziko muno. Ya, kumaliza kwake tingoti zinthu za private ndi za public nzosiyana. zizikhala zikuyenda mofanana. Komano kufanana kwake kusafike potere kuti awa achoke ukakagwire ntchito ulere uku, pamapeto pake awa adzafuna ndalama zawo. Nkhani izabe zoti yavuta. Yavuta. Tipitirire. Ndithu. Nkhani ndi zambiri. Kwayaka moto ku HRDC mpaka nafika ndithu potuluka, kutsutsa ndithu, kutsutsana, kusagwirizana ndithu ndi zimene anayankhula Attorney General kuti anthu amene anachita katangale. Akuti amenewa akhululukidwe. Paja Attorney General adabwera kunena kuti anthu omwe adachita mchitidwe mwina pa zaka zapitazi 11 zapitazi, makamaka ali ya Cashgate, maso mwina kumaboma akaleka choti adatenga chuma cha boma kudzera mukatangale kapena munjira yosakhala bwino, abwere poyera, abweze, akhululukiridwa. Ili ndi ganizo lomwe paja Malawi ambiri sakukondwa nalo. Kuti akunena akabweza, kuti akhululukidwe, akhulukiridwe. pamenepo. Ndipo mwa Malawi sakukondwa napo kuti kodi mufuna mumbise ndani? Amafuna mumbise ndani? Adanena, adabwera ndi akazako kuyesa kunenako mbali yawo, kunena kuti ayenera kugwiritsa ntchito lamulo ili. Akatswiri na malamulo kuti ayi, mwina Attorney General mphamvu zimene mmalamulo mujani mulibemo. Ndeno amene wa Human Rights Defenders Coalition akunena kuti iwonso sakugwirizana ndi ganizo lomwe yabweretsa Attorney General, kunena kuti anthu omwe adaba kapena adachita katangale kuti akabweretsa chuma chawocho akhululukiridwe. Akunena kuti izi sizithandiza polimbana ndi mchitidwe ofuna kuthana ndi Azizione katangale. Ndikaba ndizabweza, azandikhululukira. Ananenanso kuti boma la Tonse likuoneka ngati kuti mbali inanso yofuna kuthana ndi katangale sikudziwa chomwe kutani Ikuchita. Ikuchita. Akunena kuti kuba katundu wa boma kukupitirira, kuononga katundu wa boma kukupitirira, sikukusintha kusiyana ndi malonjezo omwe adalonjeza pamene ankabwera kumene. Akuti kusintha kumene kumayenera kukhalapo sikukuoneka ndi pang'ono pomwe. Komanso ananenanso kuti tione bwino kwa ma foreign investors. Ndinayikambaponso nkhani imeneyi kuti timakanena kuti anthu abwera zapanga invest dziko muno, koma amene akubwera odi ndi ma foreign investors atafuna kuthandiza dziko lino? Fo ambiri ananenapo kuti iwowo ambiri akubwera kungoba chuma cha dziko la Malawi. Mamoti asiye. Abwera, eya, abwera pangapanga mabizinesi awo kuno, ndalama zija kusamutsa, akupita nazo kwawo, akapanga chitukuko kwawo. Kodi amene aja ndi ma foreign investors kapena kungofuna kutidyera dziko linolo? Ndi ananenanso kuti nkhani imene iyi mwina titayiona kuti kodi ikuyenda bwanji. Komanso makamaka ku nkhani ina ndiyofuna kulimbana ndi nkhani yakatangale, kuti milandu yakatangale iyambe kuyenda mwachangu. Milandu yakatangale mwaona isakuyenda mwachangu, mwina mbali na kumakhotiko, boma lopititsa mwina kumakhotiko, kani milandu kuchuluka kandi chani, zimene zonse zomwe zikukhala ngati kuti zikusokoneza kwambiri nkhani ya mlandu umenewu wa katangale. Komanso analangiza kuti akuti anthuwa asiye kumashayinirana okhaokha, ati AG, DPP ndi ACB, anthuwa osewa ndokuti akufuna athane ndi katangale, koma kukhala ngati kuti akufuna kumaoneka kuti kodi ali pamwamba ndi ndani, kugwira ntchito yanji, dolo ndi ndani, kape ndi ndani. Sizithandiza chifukwa chilondatu chimene chichi chakatangalechi chilipo, chikuchitika paliponse, komano timavutika ndife foti chuma chambiri chimalowa m'matumba mwa anthu ochepa amene amakhala kuti Songo kuenjoya osaoneka kuti kugwira ntchito. Mwaona, ndeno nkhani imene ndi yomwe amene wa HRDC akunena, alangiza boma limeneli la Tonse. Nkhani yokuza, mwina tibwerembe pang'ono, nkhani yokuza ma foreign investors, sizolakwika kuti anthu achoke kwawo akachite. Ndipo ndi zomwe zimafunika, ndipo ndi zomwe zimafunika. Mwina anthu ena amaona kuti ayi, kodi ife tokha sitingapange business iyi? Koma ena akuyenera ndithu kuchoka kwina nkuzapanga business. Akabwera muja maiko ena, akabwera anthu aja amayitananso anthu ena kuti mwina pakhale ngati kampani chakamatsegula, pakhale ngati kuti ma shares ama locals pang'ono agule, kuti ma shares awo akhale kuti ma shares ambiri kuti zija ziziyenda. Pamene okhani mfundo zabwino kumaonetsetsa kuti kodi ndalamazi zikukhalimo muno, zikuthandiza Malawi akutani. Koma ma foreign investors amabwera kunoko kuti ati waone mbiri, ati foreign investor akusegula barber shop. Akumanga. Waona anthu akunja akupanga business ya grocery ya Malawi. Sizobisa, amwenye ambiri alowa business Aburundi, anabwera ngati ma investor. Kupeza kuti anthu akusegula barbershop, mwenye akusegula barbershop, ndikumachajaso mtengo ngati umakuchaja mmalawi, koma anabwera dziko munomo ngati ati ndi investor uzathandiza. Investor atu amakhala kuti akubwera ndi ndalama zambiri, akubwera ndi ma project akuluakulu okuti athandiza kulemba anthu ntchito. Akathandiza kulemba anthu ntchito, anthu ndalama zomwe azilandira azikathandizika pa miyoyo yawo. Koma kunoko sizili choncho, ambiriwa akungobwera ndikumapanga deal ndi akuluakulu aboma, kumaba ndalama, Kumapanga zawo. kumapanga transfer kuma foreign account. Zimenezo zomwe zikusongoza dziko la Malawi, Akupindula zimenezo anthu. zomwe zikuwetsa chuma cha dziko la Malawi. Nchifukwa chake kwacha sikhazikika against dollar, kuti dola dziko muno ndiyochepa. Anthu ambiri akunja akuitenga, akuiba. Maona zomwe zikuononga chani? Chuma cha dziko Malawi. Kuteka kuti zatenga nyengo yayitali, pali zinthu zambiri zoyenera kuti tichite. Zinthuzo ndizotheka kuzipanga mwina pasanathe miyezi kuti chuma cha dziko chiyende, komano timaoneka kuti timangozisiya kuti atiye tizizisiya. Zikuoneka ngati ndondomeko Chifukwa chakuti anthuwo zayamba kale. Anthu ena ake mboma amapanga nawo benefit pa zitizo, pa zimenezo. Pa zimenezo. Ndi chimakhala chomvetsa chisoni kunena kuti munthu. Kulolera kulandira 2 million kuchoka kwa mwenye kuti ampatse mwenye uja 5 billion yokuti abe apititse kwawo, tikupindulanji? Ngati mitapindulapo chani? Tikupindulapo chani? Iweyo basi, iweyo ndi ana ako mukongonjoya zosayenda. Timweneka imadzi koma. Timwe. Kukhoska uko. Mwafuna madzi? Iyayi, kukamba pano pagwedegwede kuti sizolakwika kuti anthu achoke maiko ena abwere dziko lathu adzachite bizinesi. Ndondomeko yake imayeneka kuti pamene achita bizinesi ife tipindule nawo, tilembedwe ntchito, ndipo mabizinesi yake akhale akuluakulu, osati tidzigundana mulimbi mndu ukaoda kamba. Ayi, makhale choncho, tipatsane ulemu ndi ulemu umene Kwambiri, kwambiri. Ndondomeko zitsatidwe, zinthu ndithu ziyende bwino lomwe. Tikapumulire, programu ya Gwedegwede ikupitiriranso, tibwera after break. Wopumulira kumwa ndithu madzi a Water Board, kukhosi kuchite ngati madzi amene iye akupezeka tili nawo amene ali pa tebulo. Ine za milandu ayi. Yeah. Koma ndi omwewa ndithu. Lero za Blantyre Water Board yayi. Mwalibarawo kwana, koma simwalibarawo. Ibwerabe kusogolo, ibwerabe kusogolo. Ibwerabe. Asiye choncho. January atapuma kaye, mvula yayamba. Mvula Nde tione kuti kuchamawa mvula yayamba. Amukumveseseka. Mvula yayamba, nde tione kuti atiuza excuse yotani. Ah, mwayambapo basi, kulekeza pomwe. Ngani yathu yotsatira, anthu atatu, kati watchule kuti akatswiri, kati ngoti atatu. Okhuzidwa. Tilekeze Concerned pa civil society leaders. Ehe, anthu okhudzidwa atatu amuzinda wa Lilongwe ayankhula ndithu molimba mtima kuti boma la UK isalowerere pa nkhani zokhudza Malawi. Akutsindika kuti ayi, Malawi ndi dziko loyima palokha, ati asalowerere. Koma achatsitsa zayi kuti nkhani mpaka nachite kufika potere ndi chati kuti? Iwowa ndi Anathan Jabuka ku Area 49, ali ndi organization yawo kumeneku ku Lilongwe. Pala Willard Mhone a Center for Mindset Change, ndi pala Melvin Komaye ati Network for Capacity Building. Azibambo okhaokha. Azibambo okhaokha adaitanitsa msonkhano watu wankhani, ati kumeneku amakanena kuti akuti dziko la Malawi ndiloyima palokha, maiko ena asalowerere pa ntchito zakuno za ku Asakambe Malawi. mbuya. Eya, ananena kuti akuti Malawi ikupitirira timati facing tingati chani kodi chiyawa chake chomveka bwino kuti dziko la Malawi likupitirira ati kuloweredwa ndi maiko ena, makamaka pa nkhani yolimbana ati ndi katangale ndi ziphuphu. Ndipo dziko limodzi omwe analitchulamo ati ndi la UK, ati dziko la United Kingdom likulowerera makamaka pa kagwidwe ntchito ka ati Anti-Corruption Bureau pa nkhani yokhuza katangale. Ndati akukumbutsa ati Attorney General, Minister of Justice komanso ku Minister of Homeland kunena kuti dziko la Malawi ndiloyima palokha, sitikuyenera kuti tiloweredwe ndi maiko ena, makamaka UK. Ngani ikudza pomwe pamamveka malipoti kuti boma la United Kingdom likumagwira ntchito, sitikudziwa kuti malipoti amene ndiotani, komano limakhala likufuna kugwira ntchito ndi anzathu a ACB, komanso ACB amakhala kuti mwina kufunsa zinthu zina zake kuboma amene la UK, ku bungwe lawo lothananso ndi ziphuphu ndi nkhani zina, pofufuza anthu ena dziko muno amene akuona kuti adatenga chuma chawo dziko muno ndikuthawisira kumeneko, kapena ni nzika za kumeneko zimazapanga malonda awo muno achinyengo. Ndipo pomwe pakubwerera nkhani itiyo imeneyi. Ya mvuka motero. Eya, komanso dziko la Britain, Britain, USA, EU, maiko osiyanasiyana, kandi Norway, amakhala kuyang'ana dziko la Malawi ndi kumalidzudzula likamaka nkhani yakatangale, kumanena kuti pakuti simukuyendetsa bwino. Ndi iwo akuti mwina maiko ngati amene wasiye kulowerera zimene. Kusonyeza kuti kulankhulapo kotere kusiza chilendo, anthu amalankhula. Okay, awawa ndi maganizo awo, aliyense ali ndi ufulu wopereka maganizo ake. Koma choti tidziwe ndi chokuti ndalama zomwe amatithandiza nazo ifeyo kuno a Britain, choyamba ndi chokuti ndalama zomwe timapeza nazo mdziko munomu sizokwanira kupanga china chilichonse. Sizingatiyendetsere dziko. Sizingatheke kuyendetsa dziko. Sono maiko ngati awawa, kuti timati UK aid, US aid, Norwegian ili ndi yawo aid Ma aid, yawo, aid iwo kuti thandiza. Canadaso ili ndi zawo. Iwo aja ndalama zimene zozo zimakhala zomwe anthu kumene kwako amakhoma misonkho. Akakhoma misonkho, akathandizira dziko lawo, amanena kuti ifenso teni tikathandizire maiko awa. Ndeno aka ndalama zija akapereka kunoko eti, kaya direct kaya indirect, direct noti kapereka kuboma. Kaya azipereka okha kudzera kaya kuchipatala, kaya kumabungwe ena kuti azithandiza pa nkhani zosiyanasiyana, amafuna kuti ndalama yawo ija ayione kuti ikuyenda bwanji, Zione kuti zikuchitika ikugwiritsidwa motani. ntchito bwino ndalama ya misonkho yake. Kefoti dziko la Britain silipanga print ndalama basi ungothyola mu Zosati mtengo. amangotapa pena pake. Eya, ndiyeno ngati aku Britainiwo akuona kuti ndalama zathu zikubedwa mu njira yakatangale, kufunsa kunoko sakulakwitsa. Akuyenera kulankhulapo fani ndalama zawo. Akuyenera kulankhula foni ndalama za misonkho za anthu aku UK iwo. Tikapereka Ifeyo pa ife ine tokha, Selina, pa ife tokha sitingakwanise dziko lino Sizingatheke. kuyendetsa. Kabudget Kabudget kathu kake, kabudget kathu ndi ndalama zomwe timatolera sigwira nkomwe. Timapitanso kumaka kongola mbali naso, timadikiranso chithandizo china. Kuti dziko la Britain tikuliuzali kunena kuti lisiye kulowera dziko muno, lisiye kupereka thandizo lake, mgazo dziko likhala bwa? Ndichoncho, tifake sinanga iwowo sizoti angotipatsa, atipatsa akufuna kuti ife titukuke, koma ndalama ije kugwira ntchito zina. Tsono awawa pa ndalama zawo sasekerera, sasewera, amafuna aone kuti zikukhala muno bwino, because anthu timatenga ndalama zoti afoti zikuchoka ku maiko ena, ande zikabwera mdziko munomo basi tidzingoseweretsa. Ayi, zimenezo maganizo amenewo ayi. A UK sakulakwitsa pogwira ntchito ndi Anti-Corruption Bureau. Ngati akuona kuti mwina zinazo zidali ndalama zawo, akufuna kunena kuti zikhale ndalama zawo, zimatero. Komanso ife anthu akuda, kupanda kutsogozedwa, kupanda kukwapulidwa, dziko lino silingayende, chifukwa maiko ngati awawa ndo amakhala ngati diso lomatiunikira, timati watchdog, kunena kuti kumene ku zinthu mukuyendetsa bwanji, ufulu wa anthu mukuyendetsa bwanji, silikupatsani chakuti pokhapokha chakuti chakuti chiyende. Nde kunena kuti tiziyauza kunena kuti ayi, awawa nde mwakuti mwakuti. Nanunso ACB, ma NGOs enawa muzafufuza kuti kodi nkhani ngati zimene zikuchoka kuti, cholinga chawo ndi chani? Sikuimbani munthu, yes, chifukwa uyutu the biggest donor ku Malawi tu, sitingamutayi. Zomwe akunena zinangano atata anyanyala atavulike ndani? Nyanyala. A Britain, okay, mutiuza chakuti chakuti, ife tasiyopeka chithandizo chomwe ngati kumoyo amathandiza kwambiri anzathu aku UK, kandi ayiyo amathandiza madera osiyanasiyana. Nde amve ngati izizi ndazinena kuti abasi tasiya tanyanyala, sizona. Nde tikamalankhula Malawi, tiziganizanso kumadziwa kuti kodi dziko la Britain ilo limathandiza motani dziko la Malawi. Manena kale kuti kulankhula. Dziko la USA likutimangira ma secondary school ambirimbiri pakali panopa, likutithandiza madera osiyanasiyana, limatipatsa upangiri osiyanasiyana. Nde lisiye chifukwa choti tikuliuza kuti aya mukulowerera ntchito kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, zimenezo ndizomveka. Kulankhula tilankhule, koma kulankhula tilankhule zomanga. Komano tilankhule zinthu zomanga zolimbikitsa. Adakapita ndikumanena kuti tikusangalala ndi zomwe akupanga akuti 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 akuti, ndizomveka. Nde atiuzenso kuti kodi zomwe alankhulazi, a Britain akadzimva nkusiyopeka thandizo, thandizo ife tizikalitenga kuti? Anthu atatu amene watipatsa ndalama zoti zithandizire madera osiyanasiyana, ku Afotokozere. moyo, ku agriculture, kandi ku military, kandi ku energy, kandi ku education etu. Ufulu oti tilankhule pa zimene zikukhalira mdziko mwathu. Ndi maganizo awo kwambiri. Koma ndithu ndi maganizo awo, tapanga ndithu respect pano, sitikutsutsana nawo, koma tikufuna kuwunikira chabe kuti kodi ganizo limene anatiuzali ndiloti timanga kapena litibwereseranso nkhani zina zosaoneka kutsogoloko. Tisunthe. ACB imene ndithu sizoti nkamwankamwe kumachoka masiku ano, kumachiridwa kwa basi. Ndithu pali nkhani kumeneku. Akatswiri ena azamalamulo amene amazitsata zamalamulo akuti yayi, ACB ipasidwe mphamvu ndithu zoti izithanso nawo kudzenga milandu, chifukwa mkale lonse amayeneka ndithu kukatenga ndithu chilolezo ku Office of Directors of Public Prosecution, DPP muchidule, kuti ndithu azenge milandu. Ndi akuti yayi, anthuwa ntchito ibwanja aziyipitiriza, chifukwa makhala ngati ayiyamba koma kufunika chilolezo kuti ayipitirize. Mwabweretsa nkhani yabwino kwambiri ndipo mwafotokoza bwino ndimene zimakhalira. ACB jakakhalipira ndi mulandu, imatenga chilolezo kuchoka ku ofisi imeneyi mwafotokoza, yamkulu ona za milandu ya boma. Ndi akatswiri za malamulo akunena kuti malingana ndi mmene zakhalira pakatipa, nkhani mwina ya amnesty, ena akuzitenga kuti ali ndi mphamvu kwambiri ofesi yawo, mwina kumapanga undermine maofesi ena, mwina ACB mwaona ngati ili pansi. Akunena kuti nkhani yakatangale sitingalimbane nayo ngati Chifukwa nkhani ACB zikuyenda kwambiri. ngati ACB idzikatengabe chilolezo chofuna kuzenga munthu mlandu ku ofesi ya DPP. Ngati a DPP wo olo ofesi imene sikufuna kuti munthu ina akazengedwe mlandu, ACB palibe chomwe ingatani, ingapange. Sichita kanthu. Nde ilili ni nkhani yabwino, ni nkhani yoti Amalawi ino tione kuti ikhala motani, tione kuti ikhala faijo. Ikhoza kufufuza Steve Kodwa Banda. A Steve Kodwa Banda ngati ali ndi abale awo, ali ndi anzawo oladyetsera ku office of DPP, nde kuti ine mlandu wanga sungazengedwe. ACB file yangu isungapo, palibe chitatani. Yapita. Chitayende, chifukwa akunena kuti akuti ofesi ya Attorney General ili pamwamba, ya DPP. DPP ili pasi pa Attorney General. Directors of ACB ili pasi pa a Azimveka bwino, DPP, paketi a Director of Public Prosecution. Zili choncho. Izizi zomwe akatswiri anena kuti zinthuzi siziyenda, ntchito yothana ndi katangale siyenda. Wina ake otitalankhula motani, koma akhoza kuiponda, akhoza kunena kuti olo ACB aja atafufuza milandu 100 chakuti, koma ngati Office of Director of Public Prosecution ifuna kuti izengedwe milandu iwiri, zikhoza kutheka. Nkhani zambiri zikamati Ndiye lamulolo ofesi, kupita ofesi zimapotera. Zimatha kutheka. Anthu anje kumwe kutcha kuli anthuso, zikhoza kutheka. Komanso udati one Attorney General amasankhidwa ndi anthu andale, Office of Director of Public Prosecution yuso amasankhidwanso ndi anthu andale, ndi ACB yekha amene amapanga apply. Ndi awawa anthu andalewa, ndi munthu ngati akuzenga anthu andale, anthu andale ali ndi mphamvu zomwe zoti ife tinakusankha tu DPP, ndifeyo, uonesese milandu isatheke. Olo ACB chidalephupha chotani, palibe chomwe chingatani Tisanene mopyatira, chinyengo chikuchitika pa dziko pano. Kwambiri. Nkhani zikuluzikulu zimatha kusaoneka kolowera. Chifukwa chokuti, yes, nkhani monga Kungotenga chifailo kungochisekera. Zongotani zangozizi. Zasokonekera zitero. Zinthu zija zangoponderezedwa. Komano ngati mufuna kuti nkhani yolimbana ndi katangale, nkhani yolimbana ndi kubaka zinthu zosiyanasiyana, milandu yosiyanasiyana, mabungwe amene wawa akhale oyima paokha, adzitha okha paokha. Tafufuza, tikunyamuka, sitikufunanso kuti tipezenso chilolezo kwa wina wake kuti ativomere kuti pitani kammangeni wakuti, pitani ku khoti. Chimachitika ndi ACB ndi chimenecho, paokha akhoza kufufuza mlandu kumaliza, koma kuti tikammange titani, zimavuta konse. Titende kuti mwina ngati a DPP akana kupereka, sanatani, sanapereke. Ndi lamulo, tikumva kuti zinakhazikisidwa kuti ndi lamulo, koma Koma tikhoza kusintha lamulo, tikhoza kusintha. Ilinso ndi chinthu china chokuti aphungu akuyenera kukachiona kuti zikuyenera kukhala bwanji. Komanso zipeza kuti aphunguonso safunanso, nanga siwonso ndi anthu andale, amaopanso kuti alifufuza. Vuto lake ndilililo, ndi limene lolo. Pali zinthu zina zake pali zina zake sangazisinthe chifukwa chokuti amanena kuti i tikasinthanso ifeyo tichizatiphinja ife tomwe. Tiye tizingo fati malamulo okay, malamulo a dziko la Malawi olo malamulo osiyanasiyana amene anapangira amakhala complicated, osamveseseka, cholingoti pakhale gap. Pamene koma ngati lamulo la Sharia law ndikongoti chakuti ndi chakuti. Ndiye think malamulowa titaonanso ndikukhoza mmene muli ma gap kuti zinthu ziyende dziko muno, chifukwa anthu olu amatha kuba, koma mmapezeka ka gap kuti anthu aja kupulumukira, nzotheka bwinobwino. Kwa basi. Timalize motero. Inu mukhoza kuba lerolo, mwamva kuti afuna kumangeni, mukhoza kuthamangira kukagona kuchipata. Lamulo linena kuti akumanga, lamulo linena kuti akumangana akudwala atulutseni. Kukambira ndokota kuti ayipezamo zambiri mthupi. Timu yathu yokondedwa yachokapo, ine ndingoyiyamba chonse. Okay, Flames paja nkhani ya Malawi national team ndakhala ndikuyikamba pano. Ndimadena chilungamo chokhachokha, koma nkhani yokhumudwitsa ndi game yoti yapitayi, tidaluza. Tinaluza. Ya, chinanena ati chinapangisa kwambiri mpaka nkhani ya COVID-19, ma players ambiri anapeza ndi matenda COVID-19, koma si excuse. Team ya Cape Verde ma players 10 anapeza ndi COVID-19, first 11 imene, koma inawina game yawo. Ya, panabe chovuta. Komano chokhumudwitsa ndi timu yathu ndi chimodzi: tidatenga ma player ochepa ndikutenga ma officials ambiri kufuna kukasangalatsa ku Cameroon kudzera ku ndalama za misonkho ya Malawi, chifukwa kuti Flames sipanga ndalama payokha, national team sipanga ndalama payokha. Ndalama zimachoka mu budget muja, kumakhala allocation yopita ku Sports Council yomwe amalawi national team amapempha, omwe uja nkupatsidwa. Ndalamazo zimachoka ku misonkho ya inu ndi ine. Komanso taona apanga ma fundraising osiyanasiyana. Kobasi. Ma fundraising amene ajawa, anthu amapereka ndalama kumene athandiza kujako. kutuluka, kuthandiza. Anthu amapita kukapanga golf, ndalama zimene zijazi anakatha kupita kukagulira galimoto, Kobasi. anakatha kupita kukagulira zovala, koma adayikonda Malawi ija kuti Malawi ipite, ma player akasangalale. Komano kumene kuja kupeza kuti mukutenga ma officials ambirimbiri, nkhani ya COVID yakhuza ma player, pa benchi pathu pali ma player a four, ma goalkeeper awiri, Kuchiro ndolo ina wankati awiri. ena asochokera. Zimenezo ndizona ma officials iwo akukapanga chani? Akukataniko? Mukasangalatsa ndani? Cholinga chanu chikhale chani? Zimatipweteka chifukwa ndi misonkho ya ife. Tikamalankhula pano pamaona ngati Amalawi kuti anthu ena ake timaada, koma ziganizo zina zake si zabwino yayi, si ziganizo zoyenerera. Ababa amayenera kusangalala ndi ma players iwo okasewera mpira, ndi amene amabweretsa ma results, not official. Sindikukamba tu technical panel, kumakhala ma player, ndiye kumakhala technical panel imeneyo ndina, ndiye kumakhala head of delegation ameneyo ndiyena, tilibe nawo vuto. Koma tikukamba za ma officials kandi 8 kandi angati omwe angopita akuononga misonkho ya Malawi popanda chifukwa chenicheni kuti amakatani. Waionera game live live. Ifetu misonkho yathu adzabweza. Tiwongopanda kupitilira pa magemu atatu apapa, misonkho ya Malawi siyoseweretsa. Zikuoneka ngati pa maulendo athu manyamukidwe kuti tipita angati zikutivuta ngati dziko, ndeti kuyenera tiunikire. Nakano chotengera ma player, chosira ma player ofunikira ndikukatenga anthu ena kuti angowasangalatsa poyang'anira mavuto akutsogoloko. Sizitithandiza. Ndi chani? Sizitithandiza. Sizingathandize. Ndiye tikuyembekezera gemu yomaliza kuti mupanga qualify, koma ngati mupanga qualify, ife vuto lathu sizakhala ndi ma player, fa ma player alibe vuto. Lekezani pomwe, vuto lanu sizakhale ndani? Ma player. Zaoneka nthawi imene sinanga sizachitike. Tiyafunira zabwino zonse. Kwa basi. Lachisanu lino pamene Timakonda. akusewera ndi Zimbabwe. Timakonda zabwino. Ndithu, kwambiri, kumatha kukhotesa mwendo bwino bwino, bwino. Maponyamo. Bwino. Kuma mtumanija kumazoti ndimtukulire gokipayo. Pakusimba banda, ndakuyadirani kuti patira njira choyamba komanso tagwedezera limodzi. Zikomo kwambiri, Nana. Ya, ndithu. Timakonda unoti Nana. Nana iya. Ngakati iya, izi imene tamalizira program ya lero ya Gwede Gwede. Ndikukhulupirira kuti iya, izi imene takamba pano takamba bwino. Ndithu mwene akukonzedwamo, mukonzedwa mwene akuti iya, mukhale mafunso afunsidwa ndipo mayankho apezekapo. Ine dzina langa ndi Selina Dumbula Mukaka. Ndiyamike ndithu bambo Steve Kono Banda amene azukuta nkhani zathu lero, komanso Joel Adams pa makina, osayiwala ndithu Mpinda, Charles Mpinda pa kamera, kuonesa kuti zonse zikhale bwino. Gwede Gwede.